Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kissár cúru óiye dé añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Islamor uore dawot diya 7 bosór óiye. Héttor máze Kuraicor sordar hodúne ehsas goijjé dé kiyán óile Rosulor dawot dinottú dine boddo ói zargói, dinottú dine dhoóñr ói zargói. No hítara ruki farer, no hítara mana gorí farer. Hé baade hítara beggíne 100 luk ói baade Rosulore dhoilla bodhoilla kucíc ókkol goijjé dawotottún ruki félaibolla, kintu nakamiyab óigiyoi. Yá baade hítara faisala loiyé dé Rosulore hótom gorí félaibolla, yáni kotol gorí félaibolla. Hótunor máze Rosulor sasa Abu Talefe hánanore ruki félaiye. Yá baade hítara abar faisala loiyé dé kiyán óile Rosulore bondo gorí félaibolla. Hondilla bondo gorí félaibolla hén óile Rosul, Rosulor sahabi ókkol, yá baade Boni Hácimottú zodún niki Rosulore saport de, hítara beggínore lenden bondo gorí félaibolla. Bondo gorí félanor mani ki hén óile, zendilla niki hétarar loiyóre aca zaba bondo ói zaiboi, hétarar loiyóre besa kina bondo ói zaiboi, hétarar loiyóre biya cádi gorí no faribó, hén hoiyóre ceçíkkán leki baade Kaba Corifor ata hase lagai diyé. Zodi ce honó zonottún hé bondo goijjé dé húntun nela foredde óile, corot óiye dé ki hén óile, Rosulore hétarar hase gosái don, kiyólla kotol goríbolla. Cib Abu Talebor máze bondo gora lamba óigiyoi. Rosul edde Rosulor sasa Abu Talebor thiañ foicá yó furai giyoi. Yá baade añárar ma Hódijar mal doulot ó hótom óigiyoi, furai giyoi. Manúic ókkole búk loiyóre larái gorá cúru goijjé, búkor hoctho fa cúru goijjé. Gura fuain edde mela fuain ókkol búkor zoriya guzori guzori háinne. Bolke hítara zinda tákibolla bóli, yáni búkore mitháibolla bóli aró gas gusálar fata hái hái tákito, yá baade goru sólor sam háiyóre tákito. 3 bosór baade Allah subhanahu wa taalar rahmot foida óiye. Kuraicor bútottu kessú maincé Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam tarar uore soledde zulum hínore inkar goijjé. Hítara hoódde ki hén óile, añára cúndor gorí fini farir, cúndor gorí hái farir, kintu Boni Hácimor manúic no hái farer, no neeli guli farer, no cúndor gorí fini farer. Hítarar uore zulum ódde hínanor uore hítara inkar goijjé. Hítara hoódde ki hén óile, ó Mokkar manúic ókkol, Boni Hácimor koum de furai zargói, no hítara cúndor gorí hái loi farer, no hítara cúndor gorí fini farer. Allar kosom háiyóre hoóidde, aziya e zalim corot hánnan zotókkun foijjonto añára fáçi félai no fari, hótukkun foijjonto añára no boiccúm, hén hoiyóre elan goijjé. Kintu Abu Jahele híanor inkar goijjé, híanor uldha neille. Héttor máze añárar nobir uore eggúa azim ayat nazil óiye. Ze ayattor zoriya añárar nobi tarare bon gorí aijjé dé húntun neelibálla mouka óiye. Añárar nobir uore ohi nazil óiye dé ki hén óile, hé zalim corot lekké dé habosgánor uore Allar gozob foida óiye. Allarottún eggúa komzur fuk de feçáiye, ze fukgúaye niki habosgánor beci hissá hissáre hái félaiye, sirif Allar zikir asé dé hínggunore rakí diyé. Hótukkunor máze añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sasa Abu Talefe Acrafor máze hoódde ki hén óile, zodi ce añár báifut sóiyi ódde óile, bon gorí aijjé dé híanore hótom gorí féla foribó, zodi ce añár báifut gollot ódde óile, añí nize baze añár báifutore aní tuáñrare gosái diyum hén hoiyóre boyan goijjé. Yá baade Kuraicor edde Boni Hácimor sordar ókkol beggín añçiyóre Kabar uzu giyé, corot ekkán asé dé habos hán saibálla. Zettót máze hítara beggín e corot lekké dé habos hánor hase foóñiccé, tará dekédde ki habosgánore fuke beci hissá hái félaiye, sirif Allar zikir asé dé híngun be baki asé dé. Hé halotor máze hítarattún bon gorí aijjé dé halot híbare hótom goron baade ar honó mouka no accíl, yá baade habosgánore fáçi féla foijjé. Ei Ceibe Abi Talibor kissá ibá óilde añárálla dhoór sebok ar bicí ebrot ókkol asé. Ei Arkanor mazé aijja añára bonói tákiyoré zindigi gorídde híyan loiyoré añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor wakiya híyan loiyoré eddilla. Zita Channel, acá raikkúm.